Мирабау урметли достлар, сабадан бір шей лезетлі ашасаныз, кейфуныз мотлақ ерінде олыр, шынын үшін бүгін біз пиццаны пошыреджеміз. Білесіз масланда дуньяда пиццаның 100-ден зияде рецептіні тапмақ мүмкін, біз әсе ән қолай сойыны сечтіқ. Башлаймыз! Демек пиццаны япмақ үшін бізге бір лаваш, татлы бибер, қашқавал, емырталар ве ешілі керек олыжақ. Біріншіден биберні ұфақ етіп доғыраймыз. Сонра қашқавалны ерінделейміз. Ешілікні юбып құрытып доғыраймыз. Лаваштан 2 төгерек кесіп аламыз. Біріншісі таваның диаметрі қадар олмалы. Екіншісі есе біраз балабанжа. Таваны яғлаймыз, ве лавашны қоямыз. Емырталарыны ве қашқавалны оның үстіне ерлештіреміз. Сон есе ешілік ве бибер қошамыз. Үстінден екінші лавашны қоямыз. Шымды есе беклейміз, чүнкі пиццамыз пішмек керектір. Сонра есе оның үстіні яраштырмақты мүмкін. Көргеніңіз көбі рецепт пек қолай. Ашыңыз татлы олсын!